Karam deli kaching khon nai Karbi ang long rat non alom prank video le ilitum langpon sita me a hok pet prank lo ne mate scripted prank lo ne ilitum pang tek pontek the lason tak tak si politics along sita me lason lo ninga klong pen claim vegji pu ke matha pen lo ne mate rat atuma phan nang paro nang pu phan chor lo ne ilitum matha dam tek the son si PGR VGR alam stame lason lo council pen chipatir pi pon si alang litum notice pidam edlo je lo ateng pen alang litum eviction pon pu alam nilisita ke thek long pen ke ningarong klang lo athela munna chohan stame karbia khaya tuma phan a man padam onglo pulo alang li phopo pusi nilisita me matha lo bon stame nut anok be nang klang lo alang li putholo labang so notice ki pidam lake kache parjan chot Karbiang long arat atuma phan ki pamang huchot pusi alang li hin pen ningje pon lo lason tak tak si kadok kobe Karbiang long arat an stame ningkang samsi si chipaklang lo alang li tum ningje pon lo thale le tikke ninging samse la pente kroidam tek te pusi penang ana Karbi tum ningje pon lo penana son ilitum abang ibidi judun lablo a hokpet a siksijul kolobang lo a hokpet a handbrake ke hang bang komad lo a hokpet PGR VGR phan kache songloma a hokpet alang litum tharle pon vekpoma mate lahai kadoka velake rada phan pamang huchot loma ilitum along a question mark bang dokok lo lasinono we kimi atoma bang ilitum bang lo charlie pam menangji ilitum sitame Aron charlie nangji politics salam charlie dunangji ilitum physically ilitum involved dun des tame ilitum achar pen tame ilitum charlie dunangji mate ilitum study dunangji kopia party komada party si koson ma ilitum pang thek dunangji ilitum jong si lo charlie pam me thek sara bang putang te ilitum mang hudung na thai ave komat si ahok ma komat si ahok hi ki jama ilitum pang thek dun thek ji la si focus on your studies ilitum ke porhi bang ilitum tengni ne denangji nalitum lo charlie bom lang putang te lo bang charlie pam menon Chethan nam sinang eviction notice ki pia hud ilitum a CM sar alang lihin pen stame pachini pon lo je non amat ke eviction mate tharle pon pe hilang non ke notice si pipon chot hilang athe alang litum stay order chewandet pualam lo bangso prang APHLC atum alang litum pachini lo kopi aport si doning ko rahini bang stay order chewan long popma council advocate chetoy dundidet pualam si klang pon lo standing council mate council advocate abang chetoy dundidet hang jengta busalang litum hin pen pachini pon la support si hala su chitong nun thektidet polsi la doning ko rahini atum mangke stay order long pon loklo pualam no lason thak thak si khayanok be lit song rong pharalang lihin ben semai pachini pon lo je non ke PGR VGR kache song lake PGR VGR kache song chot kalilo on lake Karbi atum aman apeng alam pinak lo pusalang lihin ben same ningje pon si labang so adim jong si tharle pon tek dete eli Karbi arat atum lake therak me pu pusi alang lihin ben same ningje pon PGR eviction ke non ke PGR VGR kache song kali danglo labang ke non labang ke PGR VGR akache song ke lake non bangke Karbi atum aman peng Karbi tum ke high kerem Karbi tum ke thekibi Karbi tum kwan si kang tuijima kwan si kelejima kwan si kama prangjima kwan si kar jap ningi si Karbi tum man peng ke dojima halamang so lam snang man tanglo acquisition bangke dokoklo kopi aporsi council advocate chetoy dun dedet lo number 1 to doning ko rahini atum si stay order dochot lapena bada tuman ke ave hala tuma phan tharle pon un eded loma kopi aposi tharle pon un eded lo late sia question dokok le litum malo non het jong litum news media long stame thek bonong lo penana song to malang litum pen pachini pon lo non kewang ji august 6 arni kadok kawe arat Karbiang long arat an edon inut ke chipang room nang pusalang litum hin ben same tuning ripon lo ka chipang room je dim lake dipu birla long hadak pen chejeng pon si armu chejeng pon si ha council an si dampu pusalang itu pen pachini pon la pen de hadak memorandum mate pinpur alo pajio dampu pusi pulo labang so pinpur alo lake governor president chief minister la pen de CM Karbiang long phansi pajio dampu pusi dingje pon di labang Karbi tum isi ajang kong asong senang man lo potsi labang anu tim Karbi tum long tanang li party song drum cipu pepin tanang anu tim long tar pudo ek lo potsi non kirang kini phai thokani bage anu tim nali hiji sai le do pirte son surya sai le do kusname nali tum Karbi pu chini pen nali tum inglong so pu chini pen nali tum anu tim long talabang so ar pudo lapen ke klem nang je bang lo akar jap nang je bang lo pu chini pen labang so ni phai thokani labang so chatai la so mai long bang pen isi armu bang nang cepak lem pu sini theglo lapen kaching room ji kaching rijik la bang ke birla long tak saruda afil long ilitum kadok kawi sitame ilitum chisik chetang nunang ilitum dun lonang ilitum chesong dun lonang athe ilitum chesong sete ilitum ajara size tami tunchelo lapente alam mang kya hoklo ilitum kedam tangani pen same ningje bom lo eviction pu alam bon same ilitum jong si eviction
pontek te delo pulutang te lake ilitum karbi tum aman bang ke lake a hok pedlo lake a vetet bi nongpo labang so pinpura lo pi det pen ku pc a thelong jima ku pc ang thelong jima lake ilitum han apor sinang than pon po kiram tang a hud alang litum council advocate chetoy dun tek thede da joine puthot non apor pithulo August 5 lasi labang so a hud alang litum dunjima dundema lapena labang so a case haijima remdejima lahai alam litum kadogabe ilma apor sinang than pon po lasi litum kadogabe same chonghong ding nang lasi PGR VGR alam the bangke tum puan le tum ington pon kok na non le tum Chethan nam sinang Bangladesh Aphuthak inuda korte pen alang li hin ben tuning ripon la bang so Aphuthak than pon thapu lasi nili thi hek pen nili than pon po Bangladesh along kache song sitame air set prung setlo hadak 150 a munit anke thi elo lapede asuri abad alang litum phan sitame rs elo gel bang elo phatek bang elo lapente asuri munit ke injured lo Chethan nam nang kopi koson apodlo 2018 na ningkan same alang litum non kache song ason thot halasur same che song pono lapende halasur kache song alang litum chunpon elo bon same non lason hot a problem ang wang thu delo la support si non put thot alang litum student ahin pen put thot che song pon thulo hadak kache song red lake job quota amen pen si hadak che song pon lo elitum history langnam sinang East Pakistan pen West Pakistan alang litum isi vedlo prangke Bonsta me East Pakistan lake non Bangladesh lo alang litum pan West Pakistan atumabang lang red lang ayason dokoklo East Pakistan along bangke Bengali alam kaningji tum sikiong bonsta me West Pakistan atumabang hada Urdu si imposed lo Urdu pan si patherong lo lachota kalilang economical political a discrimination mate ke thak bonsta me hada dokoklo East Pakistan atuma phanke lang krang ason si dokoklo laso joini si hadak Bangladesh Liberation War Aron dokoklo api alang litum chesong dera phi 1971 aningkan alang litum same hemprek longlo alang litum Bangladesh pu amen ben se alang litum East Pakistan aphanke amen chibi ponlo bangso hemprek long det pen api ningkan lisi api 1972 aningkan si labangso quota bangke pipon lo komat aphan lo pulutang te hala ron kache dan hut hala Bangladesh Liberation War aron hut kache song atum freedom fighter atum aphan si 30% ke reservation pi deadlo 30% job quota lang litum han pi deadlo hala bangso hut ke mesen lo bon same isi ke chokdam de bangke aso asuan sita me labangso quota ke bipon koklo labangso joini si 2018 anikan hudi sitame chesong bonlo lapene labangso job quota 30% mange pabedelo lapende peneng anikan 2024 June July ne alombon lasbot puthot paring thu aglo high court pen puthot pitudelo labangso 30% job quota bangke komane a political tum ke claim asai pen alang litum sitame pado pontu koklo labangso joini si student atum pange aning punglo labangso 30% job quota bange pavedet nangji pusialang litum hin pen ningje ponlo alang litum peacefully alang litum demand ponlo student atuma demand mange lalo merit based recruitment mate merit based pen si langpon si aboreng abar sai sisteme pipo nangji pusi ningje ponlo demand alang litum a phi bang ko son si ade ke there lo pulutang te alang litum peacefully alang litum protest bomb demand bomb hut Police lapente Awami League student wing atum Awami League lake hadak a party a political party atum lo labangso student wing amen lake Bangladesh Chhatra League bulo halatum si ame adi bangke pathe dun urlo college university an same inghapon lablo lapente internet connection sitame pave pon deadlo elitum chini pon angji kado kawe pen reservation lake 56% ke reserve lo lapende hola 44% bang si merit based pen recruitment pipono a voreng abar sai pipono la suppose la 56 angbong pen si 30% bang ke freedom fighter hala Bangladesh war hut kachesong a freedom fighter to man si reserve pitalo 30% bang ke hala so kachesong soarlo atum kachene ke puatum adonara a family atum aphan same 10% bang ke pipon dedlo apende 10% lake kaching thu thelang a district atum aphan si pipon lo mate underdeveloped district atumpa fancy 10% mangi pipon lo 5% lake indigenous communities atumpa fan pipon lo lapete 1% lake hadak keteko katiki atumpa fancy reservation pipon lo rasi kado ka vepen ke 56% ke lake reserve lo lasi nona demand mang ke labang so 56% ang bong pen 30% freedom fighter atumpa fan reservation mate job quota bange pave pon dead nang ji pusi student atum same demand pon lo lasi kopia por lopte main problem like unemployment voreng abar sai kachithi pule litum jongdam det stame hengnone lo
hada woreng abar sai ki jum hek ajoy ni si labang support ke student tumben se me protest nang kok lo alang litum demand nang kok lo je merit basis pen dam lo pulutang te nitum sita me longdun pu ke thek tum ke longdun pu pu sialang litum sita me demand pon lo halake hada kalam lo bon se me litum jong si karbiang long adim litum langdam lo pulutang te nang litum kupisi puji lo rada tum nang litum comment speak tha sakuri mate woreng abar sai litum kelong joy kema Nili karju long ateng ke elitum karbiang long sita me voreng abar sai ke elitum sung pigaso si nili thek ponong lo lapente ahok la hotpen hutke klang pon lo voreng abar sai sita me bon same council under bulute elitum ko an si elitum kisung manali tum sita me chini thai ji elitum 100% confident pe ningje pon un e je merit base pe siki pipon lo polam bangke lasi bangladesh long det kali lo voreng abar sai kelong kisung bangke elitum methang abar sita me kisung bangke sung big Elitum tek ser apan same pipireji hala tego e apan bangke long thulokji kopi koson apolo pulutang te nalitum methang stame matha ponte nalitum chini ponji lambang elitum Chethan pon job plot lok kopi aporsi tek ser atum long le det make bangso video long nili pading dam e lo elitum Chethan ong po elitum non ke bang ji August 5 lapen August 6 adi phane elitum chonghong nang lapen elitum chesong rab nang lasipona video bangke nili ton pon kokpo dome thakme kardom